Chaku. Ilang ka che. Nak kuai ni. Oke, mak dah. Mak dah. Oh, mak dah ta le. Ote. Tau suab me su sa chen chen. Tau suab chang che ka po che ma thong suan ze. Thong suan ze che ku. Tui te ye khom ma che. Ye chong ve ta ho te khom ma di ta. Che tau tua ye kha so ye pom ko tui. Ti ta. Di i te. Long i ten ze pla. Te da che. Kuan do chin do. Kuan do chin do che ku che. Mu pong ko che mo. Chang ko ko te mo bla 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 ho tua. Sa te chen ji te ne ma na te. Ni chi nga ke ma te na. To. Te suab me kwa se. O, ma ke mo no. Mo no che sa la ye ma. Yo khua 3 mong, 6 mong ta se. 3 mong se. To no che ko mi. O, sa po ke sa. Po suab che. Sa nje to to te lu to ho ma. Te o lu ho ma. Li tan tho. Che ye to to ye ku ta. Di pho li, di i te long ten zi ye. Lo ku. Mo te chan de. O lu do pe lu na. Pe lu ta plo lu na. Ma da, du ko te. Ma hong ti tia cho ti na. Hong pe lu ha. Ya. Mo no ko ya mat ke. Cha toi cha. Cha toi pa an chung si na. To to na no. Ko 3 mong se te tua. Mat ke mo no. To yo nyo he lo yang mat the. Lo ke.